alang ahok pet mataji lapen ahok pet si khai pan ci song degi mapu non bang ke tangka mekco via program mal daga presiden we aku mutia we a song pulo tante ale na sia lo leke HSDF a song pen ke krem thap ke krem pru lapen rata phalo ke chojo rata phan ke chong thui lapen rata phan ke than ke pachu rai lapen rata phan ke chubai alang litum afo ke celana je phan lapen alang litum sisi kumuti le bakta sisi kumuti tungta mai cari long le lapen PS kumuti le klemta PS kumuti tungta mai cari long le dan LA kumuti le lang tong sengta LA kumuti tungta mai cari long le lapen angton nansi central kumuti sorsi mai cari la lapen angton bang nasi central kumuti si kumuti cerai la lapen ladak sisi kumuti phanta RJ thang the si ladak meeting nang bi chong hu lapen tamna eklem nang chong hu lage ka chong hu a politics lo ke HSD e basong de da ko ganti program nang bi chong hu joy a budget alang tung 70-80,000 jong det amunit ke cetong ini bang ko antang done la andal HSDF ke amia phuchi ni ne la tung ke kopi porna pulo tang ta ahu musti tin long ta central sor ti ke chija la tung ke aku muti de lo ke APHRC ke chokche lapen alang si APHRC ke chokche pusi alang si HSD amang patheng na pata ninggelo lapen HSD amang patheng ke APHRC apar HSD long si palin thu fit lo palin palo lo labo lo dake aku muti cicini lo angdeng cicini lo aron cicini lo asona politics ke chokge lang HSD lo ke amhang sita hayun ilo ke alang ditung seneng wa lo Central Committee long same assistant organizing secretary punang pilo nili mai long lingi dong same nangga harum ling damoi puta nang toy hai la ton nili pato vepenta personal WhatsApp ta rajan timung phan lolo sidame alang a reply dawe ni alang phan lolo hola nikilo comment long si nang ning ke hang ni nang chidon hukok ke anda lagi ni kalau lagi cok celong lagi nanging kan nang dam jui itu dam jino por sistem lo mati ta non muni nang klang lo por ke alang ko people sini phan nang turcol oh ha yes lasang thun alang tung cici ni ke thek pa me ke dan mati tangka lubia chot ke lake tangka lubia ajo ini si HSD pa mene paklang lo lake HSD pa mene ke paklang ke alang tangka nami pen alang finance ke long dia munit alang phan ke cak nang yang sifat long nyong thom program bilo tengah pipu a finance avian ko ke ni ko ane ke cepat dun bonta nona finance ke long por ke ni pan hisam NA ate alang li rajan timung phan alang li phan APHRC tumben expel det pen alang phan kanjin so pen si ni sami ahok lo sa ni ta nang long dopo nang phan ni ta nang chisong pidun po a phan rung pang tui po pusin alang phan pulo finance ke long ani mante alang alak apoisa alang finance ke long ani hobang apor rudan bang ke kopi policy da korkan thi meeting na dota president awe det pen dalatum korkan thi meeting ke det lo HSDF ko ana din dan ne amen klang telang penili ka cepaduk HSDF long ke nili helok karjab dum thip abang lo lapen nili helo HSDF aja kong ke pathe bang toh pini aprang si perangke bitung pen tong skot dak nilong an na pale thekpot nang bitum han agro pilo nili pini tong skot pen labang so media hoi along mate rada citai long ke bangke theka prekali bons tamela politik saputha alam pen sinili banglo athe politik saputha lotangte kupuson aron sidam ning lapen kupuson niom sidam ning labang so putha alam sinili bangpo lagi si pudam po tangte ningduk pen alam sini liwang po athe si ningduk pote ko pi phan lo pote la so ningduk ke lalo pini korkan thilong HSDF asong pen central committee tung dak meeting nang bi lake dak korkan thi a president phan lam the si nang RUJ pin pen si latung la dak korkan thilong HSDF committee central committee hoi pen la dak meeting nang bi la aronduma lake aron we
pipoma polotang te inut apo ke asumar phan long le thak tanglo polote aso mun dolo polante aso po pen amun pi ke be arum long ka apo lu thora he apsona thak si non tame isia politics long pote central committee tumangala ke apo lo hala tum jong si lan ke nang tirai noi polotang te hala bang so ding ke hala bang so ke cirai bang phan alang tum arji poti ko pon sinang lu thor long po athe lada ke alang tum si korkan thi ke ni phan president nang baklo korkan thi ke alang tum me thang si ni phan president nang baklo ni ke korkan thi ke HSDF aku mutilong pen ke presiden lo apo si alang di tum ni phan nang arji pin pen labang so ding long meeting nang ke bi lake nili ning duglo lasi HSDF ko ana din dan ne amen tlang telang pen ni ka cipaduk HSDF along ke nili henlok karjab dun tip abang lo lape nili henlo HSDF aja kongge pathe bang lo nili ke HSDF a meeting mate a program ke bi cheng dak korkan thielo mai ke cari cheng bang lo lapen HSDF angko pudu tulang kar dak korkan thi hongbrigalen long tani si bidam lo angko du tulang banga khai mate adibasi rong long meeting ke bi cheng da nili si la rajan timu ngophan ke pon lo lapen muhammad long ta bidam ning ko tani bidam lo lapen langhin Singason koloni konstituensi ke thom bache tong ningji hala dak tami meeting bidam lo laan ka cepat duk tena por hala bang so por hot ke finance avela hala bang so por ke finance avela nga hot sitame nili lepang ke cepat duk lo alang a finance komcher sitame dode pufian ke ni cepat dorun pon cepat dorun bomsi ni program pichun bom lo sitame nona por alang finance ke lo nga por hot bang ke kopi porsi ni phana pang nungko lapo ana ni ne ke cepat duk dun lapo ana ni ne kualo ne alang rajen timu nganong pathe jipu kualo ne kecepat dukdun kualo ne along tante pini anian ke alang finance ke longani mante alang alak apoisa alang finance ke longani hobang apor udan bang ke kopi policy da korkan thi meeting na dota president awe det pendalatum korkan thi meeting ke dodet lo ladak korkan thi amai phu awe det lo ma korkan thi amai phu mate a president awe det lo ma lake chokci labang seming duk piga jenis ini pini ni rata cetai kalang lo athe alang li rajan timu ngaphan alang li phan PHR si tumpen expel det pen alang phan kang jinso pen si ni sami ahok lo sa ni ta nang long dopo nang phan ni ta nang chisong pidun po nang phan rung pang tui po posini alang phan pulo sami alang bangke ni ko alo ni korkan silong inut ipeng awe pin pen ni dak korkan silong bunit ke padu oke ni joy ni pen lemati ni si rubina na po lemati ni si apa puram anda pon mati nesi prinsip anda pon mati angko promote panda ni se hang lo mati lakato kawi aku muti hoi pens tame komol kru panda ni se hang lo mati hala anduni toron panda ni se hang lo mati la ana munit ne cepang rum det pena pita la ana munit korkan thi pangtang det pena pita non munit nang klang lo por ke alang ko people sin ne phan nang tur chol oh ha yes la swang thun alang tum chi ni ke thek pa ne gri den mati tangka lubhia chot ke lake tangka lubia ajo ini si HSD ba mene paklang lo lage HSD ba mene ke paklang get alang tangka nami pen alang finance ke long jia munit alang phan ke chat nang yong si pat long ni long thom program bilo tena pipopu a finance aviang ko ke ni ko ane ke cepat dun bonta nona finance ke long por ke ni phan hisam NA kopia karakter lo ke rajen timu ngason thot a karakter ke henu ke long thai velo la son ke ame thanga munit pok phan ke alang chitur chor nang ni la sini li alang li phan pini apor ke mingkang sam se ke cepak lang lapen pini apor alang li nili korkan tia presiden do kok sitame alang li dak lang lokso mate korkan thi lang lokso long presiden abang do kok sitame alang li meeting na bi chong joy amingkang sam se ke cepak lang lam thike pini la pampan sinili nilam the pajodi kalau karong nili men bangke dak korkan thi long ke nili hanlo ke cheng nili men bangke Rajesh Rongphar lapen Nali ningke hang alang litung nili pato vepenta personal WhatsApp ta rajan timu phan lolo sidame alang a reply dawe ni alang phan lolo hola ni ke lo comment long si nang ning ke hang ni nang chedon pukok ke anda lagi ni ke hola ke chok chelong ki lagi nang ning ke hang nang dam jui pite dam juno por system mati same alang ning ke hang tenang ba vek pile ko piposi ni phan damoi punang ta halang bake nike lason pelotang ke nang dun tekti pos sistem ti ketok mati ente lang opilo nang ningke hang pokte lang kam tok chilo mati lage lasi lasona ron lang no ke alang phanang wi weden ningji palo alang ahok pet matha ji lapen ahok pet si khai phan che song de gimapu non bang ke tangka mekcho
Nonang libangan ciri dun po kasi matay kemana? Nili bangke non bangke ciri dun popu ke pupe sitami alang long dodon sitami ningkang samse pen si dodon ning cipang samun tek thilo alang long ke pusi dodon bom chot po alang abangke niphan nang kius bangke ni mede lapen alang liphan nili ning samse det alang li akam ke klem chok sedet nili meeting dun bom lo ha nili alang litan alang litung seneng wa lo central committee long sitami assistant organizing secretariat punang pilo nili mailong lingi dun same nangga harum ling damoy puta nang toy hai latun ran atheng mu ke chetoy yakaw imati di lagi therak mi alam mati lapuson na thaksi non ta kolason patai ke thom anili phan ke patherak patherak phoi du koglo latun lo lason ke chiwinang ni pusini ke matha athe ni ta luwak tek des tami alang long pen ke cerap dun alang phan angsong kiung dun banglo mati nili longpho program thik det si alang phan ke east west amok che thang nili longpho program thik te posonte alang liphan ke east west among che thang thi alang li chima tha thi det chot alang li chima tha ning ke nili phan ta alang di nang ting hon poning ji ke alang li phan da ka mong pathe ke malo da no pathe ke da ke urang ta hemari tare le gelu ta gali robinson tile gelu ta gali lapen ha Pongbrikta Hemarita Road lagi luta kali Robinson tile lagi luta kali angko ha Mahamai talasona tha angko ha dakalo ha langhina long tinta humusti pacetong hotalasona tha nilok si ludama tidi sedami non bang kalang tumbang ke kumar lam si karju ni kece pona munir lam si karju tu lasona politics ke chogelang HSDF loke amhang sita hayun ilul ke lason pelotang te aron car kanjam pelotang te ate angtun dam cleaning ji mati alang methang si korkan thike nang lo presiden nang sama turcor sono leke alang li daga presiden dokok sitame niliphan nang batkok alang li dak program na arrange angko HSDF ke amia phuchi ni la tungke kopi porna pelotang ta ahu musti tinalong ta central sor si kecida latung ke aku mutia bidalo leke pason pelote aku mutia bidalo lake sisi komiti sentang lo pete sisi komiti paciga ning mati ente ko pasi central committee so yang cija del pini ta dakorkan cilong tan ne presiden arjab dong ne madibhanta apor pipin lapen ne madibhanta ne bang awen atung solai noi pu ce pin penle ni phanang par juje pin pen latung dak central committee pen dakorkan cilong mainang bisi latung ce phem pudet lata langlok soria ke nesi first dam survey dam esi nisi nimethang korkan thia secretary pham pulo niwedam ning pu hola ta pulo niwedam nang nelo pulo rajen tinu bang thanoi wo emat rajen tinu bang hola secretary pham pono wo emat langlok sudam joy lasona we kelang tumi nudhani ga chetong long tame next ami angko bistibar pathi poko hukurbani sin tum namlo hukurbalani tum chetong nam ke penang ana pharu ni chetong namlo hala bang sopor ho ni tum penang pharu chetong namlo lapen next apor ke angko mo hombal binang pur bang ke angko hunibar ke dam bang ni bang apor na dun dedal tame lapang sopor tame angko rajan sar bangke lamthi sinan phanang cingki gepen hak ceng penta dakor kan tia presiden bangke hala ne kece pona muni tumpan lok sika cingki alang la an ka cingki la an phanang pere pete hak ceng pen phan presiden ak pinang pipede menji ke sidame alang gopi porsi ni phanang ninge che tepan sini phan presiden ak pinang pitang dele pinya por gopi porsi ni phan alang dak amanang pipede la mana nang to jorder la lapen ni presiden ak pu pol central alang tum sija de nang po laka aron playing play mati aron namde mati angko latum la rajen tinung wang chonghing joy da koganti program nang di chonghing joy a budget alang tum 70-80,000 jong det amunit kecetong pinik bangko antong done la andel la se alang litum koganti along alang litum meeting na di kapacurai pelotang tenau litum lang ikdianoy alang litum nang kelang dona a video lasi alang dikimatha kecokce athe ao ke codet ahi yang selet puyat ke alang cuma thathe dan ningji pipona pelotang te akam endet pen api koi rok nang ni lapen alang jongsi ahok pet claim pameji ahok pet jongsi pathe pahai ya pritis khela pemeji pelotang te alang pulo ke ente HSDF ke chokche HSDF ke lake HSDF ke chokche APHRC ke chokche lapen alang si APHRC ke chokche puse alang si HSDF mang pathe na pata ningjelo lapen HSDF mang pathe ke APHRC apar HSDF longsi palin tu pitlo palilin palo lo lablo lo dake akumuti cicini lo angdeng cicini lo aron cicini nelo central pe naikap ning kono lo LA pe naikap ning ko lo ji phanta alang tum
70-80,000 dak na panja loke adu final awi putih lakna pen tangka silong po ada presiden panang thana he set a program na bike jok dak lang lagi kopi a program ma lagi dak presiden awi aku mutia awi a song pulo tante ale masih awi loke masih nilihin bangke pening we bangke la pini la bangso HSDF a song pen ke klem thap ke klem pru la pen rata phalo ke chojo rata phan ke chong thui la pen rata phan ke than ke pachu rai la pen rata phan ke chu bai alang litum apo ke chalana je phan la pen alang litum sisi kumuti le bakta sisi kumuti tung ta mai cari long le la pen PS kumuti le klem ta PS kumuti tung ta mai cari long le ben LA kumuti le lang tung seng ta LA kumuti tung ta mai cari long le la pen ang ton men si central committee sorsi mai cari la pen ang ton ben si central committee si committee cerai la pen ladak sisi committee phanta arje thang the si ladak meeting nang bi chong hu la pen kamna ekrem nang chong hu lage ka chong hu a politics lo ke HSDF asong ke la sinili dakor kan thi amai phu nili rajesh rong pharahin penke pini HSDF asong phan nili ki condemn ke labang so aron ke dam de lapen sisi kumutia presiden anta mai meeting ke do cici dun de set labang so aron ke tarkan athe pensi nili pini rara citalong wang lo ni labang so alam the than pensi nilam the pajadi kolo pardon